إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وعزيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله إذ قال الله تعالى في كتاب كريم يا أيها الذين آمنوا تقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما عباد الله في ظلال الحكم والعلم قال إمام ساري السقطي رضي الله عنه لتلميذه أبي القاسم الجنيد رضي الله عنه يا جنيد اذهب الى المسجد وعظ الناس فقال جنيد يا استاذي انني استطيع الوعظ ولكني احش الثلاثه احش الثلاثه ايات في كتاب الله قال استاذ ما هي قال التلميذ اولها قول الله تعالى اتامرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون لم يقل وتنسون أن تعملوا بما تأمرون ولكن وإنما وتنسون أنفسكم عباد الله رأيت الإنسان ينسى نفسه التي بين جنبه إن الله تعالى يقول ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم يقول الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام أخوف ما أخاف على أمتي وهو منافق عليه اللسان يجادل بالقرآن أي عنده علم لسانه أما قلبه فأسود كما قال الله تعالى ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أهدت الكرة بالإسم فحسبه جهنم ولبئس المهاد والآيات الثانية يا جنيد قال له قول الله تعالى وما أريد أن أخلفكم إلا ما أنهاكم عنه والآيات الثالثة يا جنيد يقول قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون وسكت الشيء وانصرف التلميذ إلى مسجده ونام فرأى في المنام خير خلق الله رأى رسول الله وقال له يا جنيد لما لا تعظ الناس اذهب إلى المسجد وعظ الناس وذهب جنيد إلى المسجد وعظ الناس أنه سيعيد اليوم
ودخل رجل كافر في المسجد فقال له جنيد اريد ان تشرح لي قول الله او قول رسول صلى الله عليه وسلم اتقي فراسه المؤمن فانه ينظر بنور الله فقال جنيد رد على هذا السؤال يا هذا السائل السؤال يدل انك كافر واشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله ومن لم يجعل الله نور فما له من نور صدق الله La louange est pour l'unique Allah. Il s'est donné le nom Allah dans le Lawh Mahfouz. Il est Seigneur de l'univers. Il a enseigné l'homme ce qu'il ignore auparavant. Paix et bénédiction d'Allah sur le prophète Muhammad, le prophète illettré, à qui Allah a donné la connaissance, ses compagnons et ceux qui suivent la voie de Dieu. Musulmans, mes frères, Allah, le très miséricordieux, nous dit dans le Saint-Coran, وَلَمَّا بَلَغَ أَشُدَّهُ آتَيْنَاهُ حُكْمًا وَعِلْمًا وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ Et quand il lui atteint ses pleines forces, nous lui accordâmes sagesse et science. Et ainsi, payons-nous les bienfaisants. Musulmans, mes frères, l'imam Souri Sakouti, que la paix de Dieu soit sur lui, dit à son élève Abi Qasim Junaid un jour, que la miséricorde de Dieu soit sur lui aussi, il dit, toi Junaid, va à la masjid. Masjid, c'est ce que vous appelez mosquée. Va à la masjid pour prêcher aux gens. Junaid dit, cher maître, je peux prêcher. Mais je crains trois versets du Saint-Coran. Et le maître dit que trois versets du Saint-Coran te font peur pour aller prêcher la parole d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il dit oui, maître. Alors, ces versets sont lesquels? Il dit Allah, dans sa parole, dit Atta'amuruna nasa bilbir. وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ Allah dit dans le Saint-Coran, commanderez-vous aux gens la charité. L'imam vient, ou le prêcheur, chaque fois, il dit, Allah vous demande de faire la charité. Al-Bir, tout ce qui peut vous faire entrer au paradis. Il viendra nous le dire. Et Allah dit, et vous oubliez vous-même, alors que lui-même, il n'a pas ce comportement. De ce qu'il dit, comme diront certains, faites ce que je dis, mais ne faites pas ce que je fais. Alors que vous récitez le livre, c'est vous qui lisez les textes. Allah dit quoi? Vous ne comprenez pas le choix du mot « afala ta'kilou » Quelqu'un dirait, avez-vous perdu votre sens de raisonnement ?« Afala ta'kilou » Voilà ce que le Coran dit et qui fait peur à Junaid. Allah n'a pas dit Watansauna atam atamalu bima ta'amroun. C'est-à-dire, et vous oubliez pas ce que Dieu vous ordonne de faire, mais il dit vous oubliez vous-même ce qu'Allah recommande de faire et vous ne le faites pas. Allah, dans un autre verset, nous dit Wala takunu kelladina. Nasullaha fa'ansahum anfusahum ulaikahum al-fasiqun. Et ne soyez pas comme ceux qui oublient Dieu. Dieu donc fait qu'ils s'oublient eux-mêmes. C'est eux les pervers. Le prophète de l'islam nous dit Akhuf ma akhafa ala ummati. Il dit que je crains beaucoup pour ma communauté. Et parmi ce qui fait peur pour sa communauté, il dit Munafik, Ali Moulissan, Yujadil Bil Quran. Il dit l'hypocrite, bien dans la langue, quand vous l'entendez prêcher, il est très élégant,
Il est très fluide dans sa parole. Il dit bien des choses claires, bien dans ses propos. Mais il argumente avec des versets du Coran à l'appui. Quand il parle avec les preuves du Coran. Et quand il fait un discours, il ne dit que ce qu'Allah a dit dans le Saint-Coran. Mais c'est un hypocrite dont le cœur est noir avec Dieu. Le prophète dit qu'il craint pour sa communauté ce type de personnes. Pourquoi Allah ne dit-il pas « Allah ta'akiloun » Pourquoi Allah n'a-t-il pas dit que n'allez pas réfléchir, mais il dit plutôt « Afala ta'akiloun »« Afala ta'akiloun » Ne réfléchissez-vous pas, le choix du mot ailleurs, vous avez perdu votre sens de raisonnement. Allah vous interroge. Parce qu'il nous a donné ce que nous appelons « An-nafs lawwama wa an-nafs amaratu bis-su'. » Et il nous a donné deux cœurs. Un cœur qui vous dit ce que vous faites là, ce n'est pas bien, ne le faites pas. Mais un cœur qui vous pousse vers ce qui n'est pas bon, vas-y, il n'y a pas de problème, qui est contrôlé par Satan. Et il nous a donné aussi les deux guidances, le droit chemin et le mauvais. Quand vous voulez faire quelque chose qui est mauvais, vous le savez vous-même, mais vous êtes toujours intéressé. Le deuxième verset qui faisait peur à Junaïd, Allah dit « Wa ma uridu an uhallifakum illa ma anhaakum an » Je ne veux pas aller faire le contraire de ce que je vous interdis. Le prêcheur qui vous dit, Allah dit « Ne volez pas, ne forniquez pas, ne trichez pas. » Et c'est lui qui est devant ses comportements, que Dieu nous préserve. C'est ça qui fait peur à Junaïd pour dire qu'il ne peut pas aller prêcher. Allah dit « Toi qui es en train de prêcher là, ce que tu reproches aux gens de ne pas faire là, et c'est là-bas on te voit. Ça fait peur à Junaïd. Et le troisième verset, il dit, dans un autre verset du Coran, Allah dit ayu al-ladina amanu. Ailleurs, quand on vous appelle comme ça, vous répondez non. Al-Ladina Amanou, c'est les vrais croyants. Tout le monde est musulman, mais tout le monde n'est pas Amanou, ne fait pas partie de la catégorie des vrais croyants. Qu'Allah nous compte parmi eux. Qu'Allah aflah al-Mu'minoun. Allah dit, ces gens-là, ils ont réussi. Les vrais croyants. Al-Ladina Hum fi solatihim khashi'un. Wal-Ladina Hum anil lagwi mu'idun. Wal-Ladina Hum li zakati fa'ilun. Wal-Ladina Hum li furuji mu'afiqun. Allah a cité le comportement des vrais croyants. Allah s'adresse aux vrais croyants. Ô les croyants, lima taquluna ma la taf'alou. Mais pourquoi dites-vous ce que vous ne faites pas? Allah dit kabura maqta indallah an taqulu ma la taf'alou. C'est en grande exaltation auprès de Dieu de dire ce que vous ne faites pas. Junaïd dit qu'il a peur de ces versets du Coran qui lui dit ça. Et le cheikh s'est alors tu. Et l'élève qui est Junaïd est parti se coucher et a vu en songe le prophète Mohammed. Le prophète dit, celui qui m'a vu en songe, il m'a vu réellement. Satan ne peut pas se déguiser à ma personne. Il a vu en songe le prophète qui lui dit, oh Junaïd, pourquoi tu ne veux pas prêcher aux gens comme lui a demandé son maître? Parce que son maître a trouvé qu'il avait un talent, il était bien. Il avait le verbe, il parlait bien. Et pourquoi il ne prêche pas? On a besoin de ton prêche. Et le prophète même lui demande d'aller. Il dit, va à la masjid, mosquée chez vous, et prêche aux gens. Et Junaïd va voir donc le matin son maître content et dit, oh maître, je réponds donc à ta demande de prêcher aux gens car j'ai reçu la réponse du prophète Mohammed. Arrivé à la masjid, et Junaïd s'est rendu à la masjid à faire appel aux gens qu'ils viennent, qu'il va prêcher aujourd'hui. Il a rassemblé les gens et parmi eux un homme qui était un colporteur, un négateur, qui a entendu que Junaïd veut venir prêcher et s'est rendu à la masjid.
et avec simple intention de défier Junaïd et dit « Oh toi Junaïd, explique-nous la parole du prophète que voici. Il taquifiera satel mu'min fa innahu yanzur bi nurillah » De leur expliquer ce que le prophète veut dire par ça. Craignez le visage du vrai croyant car il regarde avec la lumière de Dieu. Et tout le monde était attentif à la réponse que donnera Junaïd. Et personne ne savait pas celui qui posait la question. Il ne savait pas que c'était un négateur. Et Allah a enseigné de sa part à Junaïd la réponse qu'il devait donner à la question posée. Ô toi qui poses la question. L'explication de cet hadith veut dire que toi qui es en train de poser la question, tu es un négateur, un kafir. Et dit alors qu'il a compris que ce monsieur l'a découvert. Il dit « Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah » À partir d'aujourd'hui, je témoigne aussi qu'il n'y a pas. Là, c'est la négation. Il a des divinités. On ne peut jamais appeler Voodoo comme il a. On ne peut pas appeler l'Isor. On ne peut pas appeler un Dieu le Père, un Dieu le Fils, un Dieu le Saint-Esprit. Mais pas trois dieux, mais un seul Dieu. Quel langage vous parlez? Là, il n'y a pas il a de divinité. Il a Allah, en dehors d'Allah. Ainsi, par ceci, ce négateur s'est converti à l'islam. Allah dit « Wa man lam yaj'alillahu nuran, faman lahu nur » et celui à qui Dieu n'assigne pas de lumière pour lui, alors pas de lumière du tout. Qu'Allah nous fasse connaître sa science religieuse. « Akulu kouli haza, wa astaghfirullah ali wa la » Implorons donc la miséricorde et le bienfait d'Allah, qu'Allah nous fasse des musulmans sincères. Alhamdulillah وكفى ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى صدق الله العظيم Bientôt, c'est la rentrée scolaire. Beaucoup de parents d'élèves s'acharnent pour cette rentrée. Beaucoup de parents d'élèves vont s'endetter pour faire réussir leurs enfants dans les écoles. Allah, qui a fait de l'islam une religion qui ne divorce pas le spirituel du temporel. Le prophète de l'islam nous dit de chercher la connaissance même à une distance aussi éloignée que la Chine. Mais aujourd'hui, les esprits volent bas. Il n'y a pas de soubassement dans la perception des choses. Tout le monde veut que son enfant ait un bon diplôme, le matériel, avoir des licences, après licences, des masters, des doctorats, avoir une bonne fonction. On s'endette, on cherche des répétiteurs pour les enfants, mais on oublie l'aspect spirituel. Nous sommes prêts à dépenser des millions pour la réussite des enfants, pour qu'ils deviennent demain des personnalités, mais sans pour autant se rappeler qu'il faut leur apprendre la connaissance de l'islam, la religion de l'islam, car votre religion, nous disons, ne divorce pas le spirituel du temporel. La religion, qui est l'ensemble des croyances fondamentales, se rapportant à la nature de l'homme et de l'univers et l'ensemble des règles conformes à ces croyances, s'appliquant donc à la vie humaine, est désignée du terme de religion din. Si nous considérons la religion comme un programme de vie s'appuyant sur une ferme croyance, nous pouvons dire que l'homme, même s'il ne croit pas à la divinité, ne peut jamais vivre sans religion. La religion ne peut jamais être séparée de la vie et elle n'est pas simplement affaire d'actes culturels. Et le Coran affirme que l'homme n'a d'autre choix que de suivre la religion.
Pascal, le philosophe, dit misère de l'homme sans Dieu. Sans Dieu, on peut être misérable, bestiaux, voire même bête. Suivre la religion comme un chemin placé par Dieu devant lui afin qu'en le parcourant, il puisse parvenir à Dieu. Et la réussite scolaire, aujourd'hui, comme je l'ai dit tantôt, tout le monde veut que les enfants réussissent bien à l'école. La réussite scolaire n'est rien d'autre que le fruit ou le résultat de l'apprentissage de l'éducation qui, par définition, est le sens général de cultiver, faire croître, si bien que ce terme appliqué au règne animal signifie également élevage. Et souvent, mes frères, l'éducation est semblable au travail du labour qui déracine les épines, sacre le blé afin qu'il pousse mieux et donne une abondante mission. Mais cependant, le Coran dit en vérité, l'homme n'obtient que le fruit de ses efforts. C'est-à-dire, vous ne pouvez pas réussir si vous n'apprenez pas. Vous devez apprendre vos leçons pour réussir. Donc, pour réussir, il faut fournir d'efforts. L'islam n'est pas une religion fatale. Le musulman prie après avoir fourni d'efforts. Pour que vous réussissiez, vous devez apprendre vos leçons et vous priez Allah qu'il mette aujourd'hui son baraka. Cette éducation aujourd'hui, dans le système actuellement dominant dans le visage de l'homme ou le jeune musulman que suit l'aspect matériel et ne vise que la satisfaction de ses besoins matériels considérés comme finalité. On va avoir des diplômes, comme on vient de le dire, réussir, avoir du bon travail, avoir un bon poste. Cette conception restrictive et dévalorisante de la personne humaine n'est pas celle de l'islam. C'est ce qu'on ignore. Beaucoup de gens aujourd'hui regrettent beaucoup. Ils ont pris tout ce qu'ils ont pour éduquer ses enfants après le baccalauréat, aller les inscrire dans des institutions très chères, sans aucune notion de l'islam. Aujourd'hui, ils sont grands, ils sont devenus des personnes, vous êtes devenus vieux, comme vous ne les avez pas appris la morale de l'islam. Pour un petit problème, ils sont fâchés contre vous, ils ne vous reconnaissent plus comme parents. Pour un problème qui n'est même qui est minimal. Mais ils vous gardent même dans les maisons de vieillesse et puis s'en foutent de vous. Ils mènent leur vie alors que vous avez consacré toute votre vie à leur éducation. Sachez que l'homme n'est pas un être banal. Créé avec le souffle divin, il est détenteur d'une lourde responsabilité, celle de vicaire de Dieu sur terre. Nous avons proposé donc à Allah dit, Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilna wa ashfaqna minha wa amalaha al-insan innahu kana zaluman jahul. Allah dit qu'il a proposé donc le dépôt de la foi au ciel, à la terre, aux montagnes. Ils ont refusé de s'en charger. Ils ont tremblé de recevoir, mais l'homme s'en charge. Et il est devenu injuste et insensé. Al-Amana, c'est tout ce qu'on va vous demander demain. Demain, les enfants que vous avez beaucoup éduqués et à qui vous n'avez pas montré la religion, le jour de Kiyama, Allah dit, « Wakoladou enfant, l'ilazi nastakbaru, inna kuna lakumu taba'a, فَالْأَنْتُمْ مَغْنُونَ أَنَّا مِنْ عَذَابِ اللَّهِ مِنْ شَيْءٍ قَالُوا لَوْ خَدَانَ اللَّهُ لَخَدَيْنَاكُمْ. Ils vont dire que maintenant, c'est tout ce que nos parents nous ont enseigné et c'est vous qu'on a suivi quand on était sur terre. C'est ce que vous nous avez montré. Aujourd'hui, voilà, nous faisons face aux conséquences. D'autres, ils vont dire que non, on ne doit pas me punir. Allez appeler mon papa. Qu'Allah nous fasse miséricorde. L'objectif ultime de l'éducation musulmane est la connaissance de Dieu. Notre intelligence n'est pas une faculté luxurienne, mais un instrument que Dieu nous a donné et qui a pour ultime objet Dieu lui-même. Le but final de la réussite est d'avoir le baraka d'Allah. Il faut noter que chaque chose a son temps. C'est pourquoi Allah a dit « Wal asr ». Inna l'insana lafi khusr.
On a du temps. C'est pourquoi Allah dit Walladina anilangui, mon oridou. On gère le temps en tant que musulman. Il y en a, il ne peut pas apprendre l'enfant l'apprentissage de Coran parce qu'il doit apprendre, il faut qu'il réussisse. Vous savez, il n'a pas du temps. Quelqu'un qui me dit que oui, je vais aller apprendre le Coran, mais les examens m'importent d'abord après les examens. J'ai dit non, il faut gérer ton temps. Tu ne m'as pas dit que tu n'as pas du temps pour aller jouer au football. Tu as le temps pour le football. Le musulman gère son temps. Il faut noter que chaque chose a son temps, sauf ce qu'on ne veut pas faire. L'islam, qui ne divorce pas le spirituel du temporel, fait l'équilibre du musulman dans la vie active et sociale de demain. Car l'islam n'est pas seulement une religion, mais un code de vie. D'où la notion de djihad de vos enfants musulmans scolaires en apprenant le Coran accompagné du papier des blancs. Qu'Allah nous fasse vous écoute. Badallah, inna Allah ayamur bin adul al-lisan. Wa ita iz al-kurba wa inaha anil fahasha wal munka wal bagi. Ya izu kula allakum tadakkarun kumu ila salatukum ya hamni ya hamkum Allah.